geldiniz. Bu videomuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kapşonlu dik yakalı yapacağımız hırkamızın bir önceki bölümünde, videomuzda şuradan apolet kısmını sırt kısmına nasıl dahil ettiğimizi anlatmıştım. Videonun fazla uzamaması için de bitiminden sonra videoyu sonlandırmıştım. Bu hırkamız çok aşamalı, ayrıntılı bir hırka olduğu için bu şekilde parça parça çekeceğimi daha önce de belirtmiştim. Buraya kadar gelmiş olmanız için ilk 3 videomu seyretmeniz gerekir. Birinde kapşon yapımı, birinde yakamızı yapımı ve ikisini birleştirme tekniği. Üçüncüsünde de buradaki apolet kısmının yapımı. Yani apolet dediğimiz kısım burası. Omzun üstünde ilmeklerimiz düz bir şekilde ilerleyecek bu kısım. Şimdi 4. bölümdeyiz. Başta da söylediğim gibi bu hırkayı yapabilmek için kapşonsuz da çalışabilirsiniz. Onu tekrar belirtmek istiyorum. Kapşonu dahil etmek istemezseniz ikinci videodan başlayarak yakamızı direkt yaparsınız. Ve şuradaki birleştirme işlemini yapmadan şapkayla yakayı şu kısmı yaparak buradan devam edebilirsiniz. Apolet kısmımızı dahil ederken burada basamak basamak yani kısa satır tekniği uygulayarak bu kısmı arka tarafa dahil etmiştik. Şimdi ön tarafı da yine bu kısma yine apolet kısmında yaptığımız gibi basamaklı şekilde dahil edeceğiz. Burada toplamda 20 ilmeğimiz var şu kısım. Yine aynı şekilde diğer tarafta da 20 ilmek var. 20 ilmeğimizi 4'e bölüyorum. 5 5 5 ve 5 ilmek. Yine burada da 4'e bölüyoruz. 5'er tane ilmeği yavaş yavaş dahil edeceğiz. Şimdi ilk başta arkadan örüp geldik. Bu tarafa geldik. Apolet kısmında yine artırmalarımızı işaretleyicimizin dışında yapacağız. Evet, dışında yapmaya devam edeceğiz ki apoletimiz şöyle biraz düz şekilde ilerleyebilsin. Burada artı 1 yapacağız. Gelirken 5 ilmeğimize kadar geleceğiz. 5 ilmeğimizi dahil edeceğiz. Ve tekrar dönerken yine apoletin dışında işaretleyiciden önce dönerken öncesinde yani hem ön sırada hem arka sırada artırma yapıyoruz bu kısımda. Bir ilmek dahil edeceğiz. Tekrar dönüp geldiğimizde ikinci 5 ilmeği de dahil edeceğiz. Yani 10 ilmeğimizi örmüş olacağız önden. Burada da yine artı 1. Tekrar geri dönüşte buradaki işaretleyicimizin olduğu kısım burası. Apolet kısmının başlangıcı. Artı 1'imizi burada yapacağız. Yine arka sıraya olduğu gibi şurada modelimizi uygulayacağız. Arka ilmeklerimizi de düz olarak öreceğiz. Üçüncü defada böyle geleceğiz. Buradaki 5 ilmeğimizi dahil edeceğiz. Yine burada da artı 1 yapacağız gelirken. Tekrar dönüşte yine artı 1'imiz olacak. Artırma yerinden önce ve son kez gelirken tekrar geleceğiz ve son ilmeğimize kadar öreceğiz. Burada da yine artı 1'imizi yapmayı unutmayacağız. Dönüşte de tekrar burada artı 1 artırmamızı yapacağız. Bu şekilde 4 aşamada kısa satırlar yaparak dönerek geleceğiz. Aynı işlemi burada birinciyi yaptıktan sonra döneceğiz, geleceğiz. Burada da ilk 5 ilmeğimizi sonra döneceğiz. İkinci de dönüp geldiğimizde yine ikinci 5 ilmeğimizi dahil edeceğiz. Tekrar döneceğiz buradan. Üçüncü de buradan
Yani burada 3. sırayı yaptığımız zaman döndükten sonra bu tarafta 3. sırayı yapıyoruz. Buradan dönüyoruz, gidiyoruz. Burada 4. beşimizi alıyoruz. Tekrar döndüğümüzde de bu taraftan 5. ilmeğimizi, yani son ilmeğimize kadar öreceğiz. Şimdi uygulamalı olarak beraber yapalım. Arka sıramın ilmeklerini düz olarak örüyorum. Burada herhangi bir model uygulamıyorum. Kafa karışıklığı olmasın diye. Siz dilediğiniz modeli uygulayabilirsiniz. Burada da yeterince uzun ve detaylar içeren videolar olduğu için bu kısım en azından kafamızı karıştırsın istemedim. İlmeklerimi örerek işaretleyicimin olduğu kısma geliyorum. Buradan işaretleyiciyi çıkarabiliriz de artık. Çünkü zaten modelimiz olduğu için apolet kısmında belirginleşti. Bakın son ilmeğimi de ördüm. Bu şekilde işaretleyicimi alıyorum. Buradaki 15 ilmeğimiz sanırım 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 ilmeğimiz şapkada uyguladığımız modelle aynı. Burada yine işaretleyiciden önce artırmamızı yapacağımızı söylemiştim. Arkadan öne doğru batıyorum. Pardon. Düzdeyken önden arkaya doğru batıyordum. Bu şekilde ve ilmeğimi sağa doğru artırmamı yaptım. Bakın hep ilmeklerimiz sağa doğru gidiyor. Artan ilmeklerimiz. Şimdi bir tane artırmamızı yaptıktan sonra siz dilerseniz yine işaretleyici takabilirsiniz. Ben de aslında takmayacağım ama videoda kafa karışıklığı olmasın diye takıyorum tekrar. Şuradaki ilmeğimi düzelteceğim. Burada ilmeğimi ters örmüşüm. Biz bazen hatalar yapabiliyoruz hızlı öreceğim diye. Bakın modelimiz de burası düz olacak. Artırmamızı yaptık işaretleyicimizden önce ve işaretleyicimizi taktık. Düz ilmeğimizi düz olarak örüyorum. Ters ilmeğimi örmeden alıyorum. Düz ilmeğimi düz olarak ördüm. Ters ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu modelimizin akışı bu şekilde ön sırada. ...15 tane ilmeğimizi omuz kısmına ayırdığımız ilmeklerimizi ördük. Bu apolet dediğimiz kısım tam omzumuzun üstüne düz bir şekilde ilerleyecek. İşaretleyicimi taktım. Şimdi buranın dışında kalacak demiştim. Yani işaretleyicimin dışında bir artırma yapıyorum burada. Şöyle arkadan takıyorum şişime ve bu şekilde ördüğüm zaman ilmeğim sol tarafa doğru artmış olacak yönü. Bakın bu ilmeğimin boynuna ip dolamıştık, beline. Bu ikili ipimizi bu şekilde şişime takıyorum ve ikisini beraber düz olarak ördüm. Bu işlem dönüşteki herhangi bir izin olmaması, delik oluşmaması içindi. Bir tane ilmeğimizi artırmıştık. Burada 5 tane ilmek örecektik önden. Bu birincisi. 2 3
4 ve 5. Şu kısımda gösterdiğim gibi ilmeğimizi alıyoruz. İpimizi belinden doluyoruz ve dönüyoruz. Bu şekilde yaptığımız zaman çok muntazam duruyor. Bir başka teknik daha göstermek istiyorum size. O teknikte aynı bu şekilde olacak. Bakın, bir dolamıştık, 5 ördük. Dönüyoruz. İlk ilmeğimizi alıyoruz. Örmeden şöyle biraz genişleterek ipimizi çekiştiriyoruz. Bakın, ilmeğimizi çekiştirdiğimiz zaman ilmeğimiz ikili oldu. Bu şekilde yapacağız ve dönüşte bu ikili ilmeği tek ilmek olarak öreceğiz. Bu bir ilmek. Döndük. Burada şimdi modellerimden şöyle bir hesaplama yapmıştım. İlk 5 burası. Şöyle ayarlama yaptım. Tekrar ayırdım. İlk şu 5'i dahil ettik yakamıza. Burada baklava dilimini kurmadan önce kenar kısımlarını haroşa, ters olarak öreceğim. Haroşa değil de önde hep ters, arkadan düz öreceğiz. Burada kaçıncı ilmekten başlamışız? 1, 2, 3 ilmek, baklava dilimine dahil olan 3 ilmeğimiz ters olacak. Diğer ilmeklerimizi de yine şuradaki modelimizi uygulayacağız. Şapkadaki modelimizi uygulayacağız. Onun için de ters ilmek yaptığım zaman ama 2 sırada ters boşluk bırakacağım yine. Yine ters olacak. Yani 5 tane ilmeğimi de ön taraftan ters olarak öreceğim. Burası örgümün arka tarafı olduğu için ilk ilmeğimi böyle ikili yapmıştım. Diğer ilmeklerimi arka taraftan da düz örüyorum. 1 2 3 4. İlk ilmeğimiz ikiliydi. 4 tane ilmeğimizi de düz ördük. Artırdığım bir tane ilmeği de ters örüyorum. Önde düz olması için. Şimdi bu kısımda yine işaretleyicimizden önce arka kısımdayız. Şöyle ilmeğimi takıyorum. Önden arkaya doğru batacağım. Bu şekilde taktım. Genişletiyorum ve ters öreceğim. Ters örüyorum. Kafam karıştı bir anda. Şurada ikili ilmeğimizi ördük. 4 tane düz ilmek ördük. Bir ters, ikinci de ters. Ve apolet kısmına geldik. Burada ilmeklerimizi omuz kısmı diyeceğim ben bundan sonra. Bir ters, bir düz olarak, yani modelimizin akışına göre örüyoruz. Ve işaretleyicimi alıyorum. Omuz kısmını geçtikten sonra yine bir tane artırmamızı yapacağız. Önden arkaya doğru batıyorum ve ilmeğimi ters olarak ördüm. Arkadaki bütün ilmeklerimi ters öreceğim. Bu şekilde bu kısmı tamamladık. Arkanın ilmeklerini de ters öreceğiz. Yine İşaretleyiciden önce bir artırmamızı yapacağız. Modelimize devam edeceğiz. İşaretleyiciden sonra diğer omuz kısmı için beraber devam edeceğiz.
Arka tarafın ilmeklerini ördüm. Burada artırmamı yaptım. Omuz için ilmeklerimi de son ilmeğimi örerek tamamladım. İşaretleyicimi değiştirdim yerini. Buradaki alttaki ipimize kendimden karşı tarafa doğru batıyorum ve ilmeğimi ters olarak örüyorum. Buradaki 5 ilmeği örerken diğer tarafta yaptığımız gibi modeli düşünerek ilmeklerimi öreceğim. Bütün ilmeklerimi burada düz olarak örüyorum. 5 tane ilmeğimi. Artırdığımız ilmeği saymıyoruz bu kısımda. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Burada da 15 ilmeğimiz kaldı. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Şimdi diğer tarafta yaptığım gibi bir sonraki ilmeğin belinden dolamadan yaptığımız tekniğimizi yapıyorum. İlmeğimi alıyorum. Şöyle ipimizi çekiştirerek arkaya çevirdiğimizde bakın ikili oldu. Dönüşte bu ikiliyi beraber örüyoruz. Yani bu bir ilmek. Burası da örgümüzün dış kısmı, yani modelimizi uygulayacağımız kısım. Bu ilmeği böyle çevirdim. İlmeklerimi ters olarak örüyorum. Sondaki artırma yaptığım bir ilmeği düz örüyorum. Yine işaretleyiciye geldiğimiz için artırmamızı yapıyoruz. Şöyle ilmeği önden arkaya doğru battım. Sol şişime takıyorum. Biraz genişletiyorum. Ve bu ilmeği de ters olarak ördüm. Pardon, düz olarak ördüm. Düz örüyorum ama ters ördüm diyorum. Yine işaretleyicimi aldım. Bu kısmı beraber ilerletelim. Bir düz ilmek modelimizde uygulamamız gerekenleri yapıyoruz. Bir düz ördük. Ters örmeden alıyorum. İp arkadayken bir düz örmeden aldım. Bir düz örmeden aldım. Bir düz örmeden aldım. Bir düz. Ve son ilmeğimi de ördüm. İşaretleyicimi yine aldım. Arka tarafın ilmeklerine geldik. Burada yine artırmamızı yapalım. Bu şekilde ilmeğimi düz olarak ördüm. Ve bütün ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Örgümüzün düz yüzündeyiz ve arka tarafın ilmekleri düz olacak. Yine şuradaki artırmamızı yapalım. Omuz kısmını modeli uygulayalım ve işaretleyicimizden sonra beraber devam edelim. Omuz kısmını ördüm. İşaretleyicim düştü, takıyorum. Şimdi yine ön tarafa geçiyoruz. Burada bir artırmamı yapıyorum. Arkadan taktım ilmeğimi. Düz olarak ördüm. Şimdi burada artırdığım ilmeği düz ördüm. Ama ilk 5 ilmekte modelimizi kurmaya başlıyorduk. Ters 5 tane ters örmüştüm. 2 4 5 şurada model uygulayacağım. Buradaki modelimiz de yine omzumuzda kullandığımız model olacak. Bir düz, sıradakini ters olarak düşünüyorum. Örmeden aldım. Sıradaki ilmeğim de düz. Bak, bir düz örmeden aldık. Yine bir düz.
Şimdi buradaki 5 ilmeğimi ters örüyorum. 1 2 3 4 ve ikili olan ilmeğimiz, şöyle battım, ters ördüm ikili ilmeğimi de. Şimdi 5 ilmek daha dahil edeceğiz ilmeklerimize. Şuradan takip etmek istiyorum. 1 2 3 ters olacaktı. Yine bir ters ve 4 düz ilmeğimiz olacak. Sıradaki ilmeğimi de ters örüyorum. 1 2 3 4 tane de düz ilmek ördük. Bir ters, 4 düz ilmek. Burada 10 kalacak. 2 4 6 8 10 ve yine dönüyoruz. İlk ilmeğimi alıyorum. Şöyle ipimi çekiştirerek ilk ilmeğimi çift katlı hale getiriyorum. Ve buradaki 4 ilmeğimi ilk önce ters örüyorum. Şu bir tanesi de dahil 5 olacak. Pardon, 4 olacak. 1 2 3 4 oldu. Şimdi kalan 5 tane ilmeğimi düz öreceğim. 1 2 3 4 5, şuradan bakalım, 6 tane düz ilmek örüyormuşum. Buradan tekrar, kafanızı karıştırdıysam tekrar edeceğim. 10 ilmeğimiz kaldı, döndük. Şu tek ilmeği çift ilmek haline getirdik ilmeğimizi döndürerek. 3 tane de ters ördük. Yani bu dördünü ters olarak düşünüyoruz. 2 4 6 tane düz ilmeğimiz var. Şu son 3 ilmekte de şapkamızda ve omuz kısmında uyguladığımız modeli uyguluyoruz. Bir ters, bir düz, bir ters ve sıradaki ilmeğimiz düz olacak. Düz ilmeğimi karşıya doğru batıyorum, alttaki ipe. Elimde olmadan o kadar sık örüyorum ki bazen ilmek çıkarmak bile zor oluyor benim için. Şöyle yapacağım. İlmeğimi taktım, genişlettim ve düz olarak ördüm nihayetinde. Evet, 6 düzden sonra bir ters, bir düz, bir ters, bir düz oldu. İşaretleyicimi bu tarafa alıyorum. Yine omuz kısmında bir tersle başlıyorum. Modelimin gereğini yapıyorum burada 15 ilmeğime. Yine bu sırada da bu kısımları örerek vaktinizi çalmak istemiyorum. O yüzden omuzun 15 ilmeğini ördükten sonra modelimizi uygulayarak işaretleyicimizden sonra bir artış yapıyoruz. Arka tarafın ilmeklerini ters örüyoruz. Burada da işaretleyiciden önce yine bir artış, 15 ilmeğimize model uygulaması yapıyoruz. İşaretleyiciden sonra beraber devam ediyoruz. Yine sıramı tamamladım. Son ilmeğimi ters olarak örüyorum. Omuz kısmı için işaretleyicimi aldım. Yine ön tarafın ilmeklerine geldik. Burada artışımızı yapacağız. Şurada ilmeklerime bakacağım. Ters, düz, ters. Ters ilmek çıkaracağım buradan. Ters öreceğim yani çıkardığım ilmeğimi. Önden batıyorum. İlmeğimi ters olarak ördüm. Artırma yaptığım ilmeğimi ters ördüm. Sıradaki ilmeğimi
düz ördüm, ters ördüm, bir, iki, üç, dört ve 5. ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şöyle arkadan bakacağım, düzgün durmuyorsa ikili ilmeğimiz düzelteceğim ama gayet düzgün. Şimdi buradaki ilmeklerimizi ördük. 5 tane ilmek dahil edeceğiz yine. Şuradan tekrar hatırlamak istiyorum ben. Diğer tarafta yaptığımız işlemi. İlk 5 burasıydı. Yine örgümüzün arka tarafında olduğumuz için bir düz 4 tane ters öreceğim. Düze devam ediyoruz. Bir düz daha ördük. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Bakıyorum. 2, 4, 6, 8, 10 tane ilmeğim kaldı. Dönüyorum. Burada bu 4 ilmek baklava dilimimizin ilmeği olacak ve baklava dilimimizin bu 4 ilmeğin yerini değiştireceğim. O yüzden şöyle çiftleme işlemini yapmayacağım burada. O yüzden bunu şişimi önce alıyorum. Bir sonraki ilmeğimizin belinden dolama işlemi yapıyoruz ki ayrıklık oluşmasın burada yine. Şimdi ilk 2 ilmeği sağ şişime alıyorum. Son 4 tane düz ilmeğimiz var. 2 düzü sağ şişime aldım. 3. ve 4. düz ilmeği örüyorum. 1. ve 2. düz ilmeği önden sol şişime taktım bu şekilde. Yavaşça çıkardım. Diğer ilmeklerimi arkadan sağ şişime aldım ve yerlerini değiştirmiş olduk bakın. Ve o 2 düz ilmeğimi de ördüm. Modelimize de başlamış olduk bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Sıradaki ilmeklerime yine model uyguluyoruz. Düz ilmeğim, ters ilmeğimi örmeden aldım. Düz ilmeğimi ördüm. Ve buradan bir ters ilmek çıkaracağız. Normalde modelde örmüyoruz ön sırada ama yeni ilmek çıkardığımız için bir tane ilmek oluşturmak için öreceğiz. Şu alttaki ipime batıyorum. Burasını çok sıkı yapıyorum galiba. Her seferinde ilmeğimi zor çıkarıyorum burada. Şöyle önden batıyorum. Buradan battım alttaki ipe karşıya doğru. Sola böyle ortadan batıyorum. Bu şekilde çok düzgün deliksiz oluyor. Ve ters ilmeğimi ördüm. Yine kol kısmına geçtik. Burada da omuz kısmına pardon. Modelimde sıramız nasıl geliyorsa düz sırada tersleri örmüyorduk, düzleri örüyorduk. Tersleri örmüyorduk, düzleri örüyorduk. Bu omuzu da beraber tamamlayalım başlamışken. Bu omuz kısmını belli bir ölçüye gelene kadar öreceğiz. Hep işaretleyicimizin dışında kalan kısımdan artırmamızı yapacağız ama ondan sonra artırma yerimiz değişecek. Tabii ki o kısmı da göstereceğim. İlmeğimi taktım. Düz olarak örüyorum. Bu şekilde önde 10 tane ilmeğimiz kaldı. Arkadan düz ilmeklerimizi örelim. Bir artırma buradan.
15 ilmeği model uygulayarak örelim. Bir artırma da buradan yapalım. Pardon, burayı zaten beraber devam edeceğiz. Artırmamızı beraber yaparız. Buradan geldiğimiz zaman 5 ilmek daha dahil edeceğiz örgümüze. Yine sıramı tamamladım. İşaretleyicimi alıyorum. Burada düz ters düz ters düz ilmek öreceğiz. Çıkardığımız ilmeği şöyle arkadan battım. Düz olarak ördüm. Ters ilmeği örmeden alıyoruz. Şuradaki modeli uyguladığım için buraya. Düz ilmeği ördüm. Ters ilmeği örmeden aldım. Düz ilmeği uyguladım. Model burada bitiyor. 1 2 3 4 5 6 tane ters ilmeğimi ördüm. Sırada 4 tane düz ilmeğim var. Bu düz ilmekleri diğer sırada değiştirmiştik. Yine değiştiriyoruz yerlerini. Bir ikili olan ilmeğimi de yine ikili şekilde düz örüyorum. Üçüncü ve dördüncü ilmeğimi sol şişime taktım önden, çıkarıyorum. Sağ şişimi arkadan alıyorum. İlk ördüğümüz 2 ilmeği çevirdik. 3 ve 4 tane düz ilmeğimizi örmüş olduk. Şimdi buradan yine 5 tane ilmeğimizi dahil edeceğiz. Sıradaki ilmeklerimi ters örüyorum. 1 2 3 4 5 tane ters ilmek ördük. Burada 5 tane kaldı. Dönüyoruz. İlmeğimi şöyle çekiştirerek çift katlı yapmaya çalışıyorum. Ama olmadı. Şuradan bir ilmeğin beline dolayarak yapıyorum yine dönüşümü. Dolandık. 5 ilmeğimizin sonuncusuna yaptım. İpimizi dolama işlemini belinden. Burada ters örmüştük. 1 2 3 4 5 ilmeğimi düz olarak ördüm burada. Örgümüzün arka tarafı burası. 1 2 3 ve 4 tane ters ilmek ördük. Bakın şurası 5 ilmeğimizi örmeden döndük. 2 4 5 tane düz ördük, 4 tane ters ördük. 1 2 3 4 5 ve 6 tane düz ilmeğimi ördüm. Modelimize devam ediyoruz. Burada bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve çıkaracağım ilmeği düz olarak öreceğim. İpimi arkaya alıyorum. Alttan ilmeği önden batıyorum. Ve bu şekilde ilmeği çeviriyoruz ki delik kalmasın orada. Düz ilmeğimi ördüm. İşaretleyicimi aldım. Yine omuzdaki ilmeklerimizle modele devam ediyoruz.
ipim kat kat olduğu için katlara ayrılıyor bazen. İnanın ince bir ip olarak göründü. 3,5'la ilk önce 3 ile başlamayı düşündüm ama galiba biraz sert olur dedim. 3,5'la yapayım. Ama benim örmemle 4-4,5 bile olurmuş bu ipe. Çünkü dokusu oldukça tok bir dokuya sahip. Böyle sünme, esneme hiçbir şey olmuyor ipte. Ben de çok sık ördüğüm için bayağı bir kalın mont tipinde olacak. İki, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Bir yerde yanlışlık yapmışım. Çünkü ters geldi ilmeklerim. Bakın burada 2 tane ters örmüşüm. Sonlara, kenarlara hep ön tarafta düzü denk getirmiştim. Oradan hemen farkına vardım. Düzgün olması için sınır gibi dursun diye 2 düz getirmiştim. Bakın burada hemen 2 tane tersi peş peşe örmüşüm. Son ilmeğimi ters olarak ördüm. İşaretleyicimi alıyorum. İlmeğime şöyle önden batıyorum. Ve ters olarak ördüm. Yine ilmeklerimi ters olarak örmeye devam edeceğim. Çünkü burası sırt kısmı. Arkada hiçbir model yoktu. Örüyoruz. İşaretleyiciden önce bir artırma. 15 ilmekte model. İşaretleyiciden sonra zaten beraber devam edeceğiz ki diğer ön tarafımızda. Sıramı tamamlayarak yine ön kısmının ilmeklerine geldim. İlmeğimi şöyle karşıya doğru batarak takıyorum. Sıradaki ilmeğim ters olacağı için ters örüyorum. Sıradaki ilmeğim düz. Bir ters. Bir düz. Bir ters. Buradaki 5 ilmek de artırdığımızda beraber olmak üzere şuradaki modelin aynısını uyguluyoruz. Şimdi düz örüyorum. 1 2 3 4 5 6 6 tane düz ilmek ördüm. 1 2 3 ve 4 tane ters ilmek ördüm. Şimdi 5 tane ilmek dahil edeceğiz. 2 4 5. Şuradaki 5 ilmeğimiz düz olacak. Ve bakın beline doladığımız ipimiz var burada. Bu ilmeği beline doladığım ilmekle beraber şişime takıyorum. Şöyle düzelteceğim. İkisini beraber düz olarak örüyorum. 4 ilmekten sonra 1 düz ördük. 2 3 4 ve 5. 5 tane ilmeğimiz kaldı bu tarafta da. Buradaki kattığımız 5 ilmeğimizi de düz olarak ördük. Şimdi dönüyoruz. İlk ilmeğimi örmeden alırken şöyle ilmeğimi çeviriyorum. Bakın böyle ters olduğu zaman kolay çeviriyoruz. Çevirdim. 2 3 4 4 tane ilmeğimi
ters olarak ördüm. Şu ikili olanı bir ilmek olarak düşünüyoruz ve 3 4. Bakın burada da 5 tane var. Şimdi baklava dilimimizin ilmekleri şu düzler. Bunları artık yanlara doğru açmaya başlayacağız. O yüzden ipimi arkaya alıyorum. Şuradaki 2 düz ilmeğimi sağ şişime aldım. Ters ilmeğimi sol şişime ve yerlerini değiştirdim. 1 2 düz ilmeğimi ördüm. Bir ters ilmek örüyorum. Tekrar şuradaki 2 düz ilmeğimin de sonraki ters ilmekle yerini değiştireceğim. Bunu da arkadan ters ilmeğime batıyorum. Şöyle çıkardım. Düz ilmeklerimi sol şişime önden alıyorum. Ve ikinci ters ilmeğimi de ördüm. Arada 2 tane ters ilmek oluştu. 2 düz ilmekten sonra. Şimdi 2 düz ilmeğimizi de örelim. 1 2 3 4 ve 5 tane ters ilmek ördük. Baklava dilimimizin ilmeklerinin yerini değiştirip ördükten sonra 5 ters. Sıradaki ilmeğim düz, ters ilmeği örmeden aldım. Düz ilmeği ördüm. Ters ilmeği örmeden aldım. Düz ilmeği ördüm ve burada çıkaracağım ilmeği de yine ters olarak öreceğim. Çünkü ilk çıkardığımızda örmemiz gerekecek. İlmeğe battım ve ters olarak örüyorum. Şimdi tekrar edelim. 5 ilmeğimizi örmeden döndük. Şu çiftli ilmeğimiz tek ilmek. İkili yaptığımız ilmeğimiz. 3 tane ters ördük. Bir tersle 2 düzün yerini değiştirdik. Önce 2 düzü sonra bir ters ördük. Burada da bir ters 2 düzün yerini değiştirdik. Önce bir tersi sonra 2 düzü ördük. 2 4 5 tane ters ördük. Bir düz ördük, boşaldık. Bir düz ördük, boşaldık. Bir düz ördük. Yine bir ters, yani boş alacağımız ilmeği çıkarmış olduk. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Omuz kısmındaki modelimizi örelim. Arka tarafı düz örelim. Burada bir artırmamızı yapmayı unutmayalım. 15 ilmeğimize yine modelimizi uygulayalım. Ve buradan beraber devam edeceğiz. Bakın burada son aşamadayız. Son 5 ilmeğimizi de örgümüze dahil edelim. Sıramı tamamlayarak en son ayracımın olduğu yere geldim. Yani en son ön tarafın ilmeklerine. Burada bakın sıradaki ilmeğimiz ters görünüyor. Artırdığımız ilmeği düz yapacağız. Arkadan battım ilmeğimi. Düz olarak ördüm. Ters ilmeğimi örmeden alıyorum. Düz ilmeğimi örüyorum. Ters ilmeğimi örmeden aldım. Düz ilmeğimi örüyorum. Ters ilmeğimi örmeden aldım. Düz ilmeğimi örüyorum. Ve ters ilmeklere geldik. 1 2 3 4 ve 5 tane ters ilmeğimi ördüm. 6. tersi örmüyorum çünkü 2 ilmekle yer değiştireceğiz. 2 düz ilmeğimi sağ şişime önden batıyorum. İlmekleri çıkardım. Arkadan ters olan ilmeğe battım ve bu şekilde çevirdim. Bir, ikinci düz ilmeğimi ördüm. Ters olan ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıradaki 2 düz ilmeğimle sonraki bir tersin yerini değiştireceğiz. Şimdi sağ şişimle arkadan ters ilmeğime battım. Şöyle ilmeğin dibinden tutun. İlmeğiniz böyle dik kalacaktır. Düz ilmekleri sol şişime taktım. Bakın düzler hep önden gidecek.
Buna dikkat edin. Bir ters ilmeğimi ördüm. Ve 2 düz ilmeğimi de örüyorum. Bakın 2 düz ilmeğin ortasında 2 tane ters ilmeğimiz oldu. Diğer tarafta da yapmıştık bu işlemi. Şimdi burada 2, 4, 5 tane ters kaldı. Bakın sağında. Solunda da 5 tane ters olacak. 1, 2, 3, 4 ve belinden doladığımız ilmeğimizin belindekini takıyorum. İkisini beraber ters olarak ördüm. Ve sıradaki ilmeklerimiz burada 5 tane olacaktı, oldu. Küçük bir hat şeklinde yine omuzda, şapkada kullandığım modeli koyuyorum buraya. Bir düz, birini örmüyorum. Bir düz. Sadece 3 ilmek de uyguluyorum. Kenar ilmeğimi de hep düz olarak öreceğim. Döndüm. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıradaki ilmeğim ters, ters örüyorum. Sıradaki ilmeğim düz, düz ördüm ve ters. Örmeden aldım. Bir ters, bir düz, bir ters. 1, 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Bir ters. Bir tersle başladığını nereden biliyorum modelin? Çünkü kenarda bir sınır şeklinde düz olmasını istediğim için ön kısımda tersle başlıyor. Düz, ters, düz, ters, düz, ters ve artıracağımız ilmeğimiz de düz olacak. Şöyle battım. Ve ilmeği çevirerek batıyorum. Düz ördüm. Şöyle tekrar edelim. Bakın arka taraftan bu şekilde. Örmeden aldım. Bir ters, bir düz, bir ters. 2, 4, 5 tane düz. 2 ters, 2 düz, 2 ters. 5 tane düz. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Artırdığımız ilmek de düz. Yine sıra sonuna burada modelimizi uygulayalım. Şuradaki artışımızı yapmayı unutmayalım. Burada ters örelim. Yine işaretleyiciden önce artırmamızı yapalım. Buradaki 15 ilmeğe model uygulayalım ve buradan devam edelim. Sıramı tamamlayarak diğer ön tarafa geldim. Burada artırmamı ters ilmek olarak yapıyorum. Bir ters, sıradaki ilmeğim düz. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz ve bir ters ördüm. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane düz ilmek ördük. 1, 2 tane ters.
1 2 düz, 1 2 ters ve şurada bakın 5 tane düzümüz vardı 2 tersten sonra. Bu tarafta da 5 tane düz olacak. 1 2 3, burada çiftli ilmeğim var. Bunu düz olarak örüyorum. 4 ve 5. Burada da 5 tane ilmeğimiz düz olarak ördük. Burası örgümüzün arka tarafı olduğu için kenara da model uygulamıştım. Bir tersle başlıyorum. Bir düz, bir ters. Zaten 3 ilmeğe böyle ince bir şerit halinde gitsin istediğim için yapıyorum bunu. Boş kalmasın diye. 5 düzden sonra bir ters, bir düz, bir ters. Kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Döndüm. Kenar ilmeğimi sıra başında örmeden alıyorum ben her zaman. Siz nasıl başlarsanız öyle başlayabilirsiniz. Sıradaki ilmeğimiz düz. Düzle başladık. Örmeden aldım. Düz ördüm. Ters ilmeğimi örmeden alıyorum ve bir düz örüyorum. 1 2 3 4 tane ters ilmek ördüm. Bir tanesini bıraktım bakın. Çünkü iki düzle biz bir tersin yerini değiştireceğiz yine. 2 düze önden sağ şişimle batıyorum. İlmeklerimi şişten çıkardım ve arkadan ters olan ilmeğimi aldım. Değiştirdiğimiz zaman önce 2 düz ilmeğimizi örüyoruz. Daha sonra bir ters, ortada da 2 tane tersimiz vardı. 2 3 tane ters ördüm 2 düzden sonra. Şimdi 2 düzden önce yine bir ters, tersi arkadan battım. 2 düz ilmeğimi sol şişime alarak önden geçiriyorum ve dördüncü ters ilmeğimi de ördüm. Bakın baklava dilimizde burada 5 tane ters vardı, bir önceki sırada 4 kaldı. 2 düz, 4 ters. Şimdi 2 düz ilmeği de örüyorum. 4 tane ters örüyorum. 1 2 3 4. Buradaki modelimizi uyguluyoruz. Bir düz ördük, örmeden aldık. Bir düz ördük, örmeden aldık. Örmeden alırken ipimiz hep arkada. Bir düz ördük, örmeden aldık. Bir düz ördük ve sıradaki ilmeğimiz örmeden aldığımız ilmekler ters göründüğü için ters ilmek. Şunu şöyle bırakıyorum. Alacağız. Şöyle önden batıyorum, ilmeğime çevirdim ve ters ördüm. Şimdi yine omuz ilmeklerindeyiz. 15 tane ilmeğimizin modelini uygulayacağız. Bir düz, örmeden aldık. Bir düz, örmeden aldık. Bir düz, örmeden aldık. Bu şekilde 15 ilmeğimizi de örüyoruz. Yine işaretleyicimize geldik. Bunu da çıkarıyorum. Ben artık bildiğim için düz ilmeği dışından artırmamızı yapacağız. Buradan şöyle ilmeğimi takıyorum. İpim arkada. Çünkü ilmeğimi düz öreceğim. Sola doğru düz ördük ilmeğimizi ve devam ediyoruz. Bu şekilde ön tarafın kısa satırlarını bitirmiş olduk. Yani yaka düşürme işlemi diyoruz buna. Bitirmiş olduk ama ben buradaki modelimizin baklava diliminin tamamlanması için
Yani tamamlayana kadar videomu devam ettireceğim. Çünkü bilmeyenler bu şekilde öğrenmiş olacaklar. Baklava dilimimizi tamamlayıp ikinci baklava dilimine geçene kadar beraber ilerleteceğiz. Şu kısımları beraber örmeyeceğim. Her seferinde örmeden geçelim ve önden şuradaki omuz hizasından sonra devam edelim. Çünkü burada da bitirmiştik. Bakın baklava dilimimizi ilerletiyoruz. Bu ön tarafta sıramı örerek yine ön tarafa geldim. Burada artırmamızı bakın sırada ters ilmek var. Düz ilmek olarak yapacağız. Örgümüzün ön tarafındayız. Bir düz ilmek artırma yaptım. Ters ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz ilmek örmeden aldım. Bir düz ilmek örmeden aldım. Ve ters ilmeğimi örmeden aldım. Son düz ilmeğimi ördüm. 1 2 3 4 4 tane ters ilmeğimi ördüm. Şimdi ilmek değiştireceğiz. 2 düz ilmeğimi sağ şişime takıyorum. İlmekleri çıkardım. Ters ilmeği arkadan sol şişimize takıyoruz. Ve yerlerini değiştirdik. İki düz ilmeğimi örüyorum. 1 2 3 tane ters ilmek ördüm. Şimdi yine yer değiştireceğiz. Ters ilmeğimi arkadan sağ şişime taktım. Önden düz ilmeklerimi sola ve böyle değiştirdim. Ve dördüncü ters ilmeğimi örüyorum. 2 düz ilmeğimden sonra 4 tane ters ilmek oldu. Ve diğer 2 düz ilmeğimi de örüyorum. 1 2 3 ve 4. Bakın burada şu modeli uyguladık. Sonra 4 tane ters, 2 terse bir düzün yerini değiştirdik. 2 düz, 4 ters ördük. Dördüncüyü de yine 2 düzle yer değiştirmiştik. 2 düz, 4 ters. Şimdi düz ilmeğimi ördüm. Tersi örmeden aldım. Düz ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Döndüm. İpimin katını düzeltiyorum. Örmeden aldım kenar ilmeğimi. Sıradaki ilmeğim ters. Ters ördüm. Bir düz, bir ters. Örmeden aldım. Ters, düz, ters olarak ördüm. 1 2 3 4 tane düz ördüm. 1 2 tane ters ördüm. 1 2 3 4 tane düz ördüm. 1 2 ters örüyorum. 1 2 3 4 tane düz ördüm. Bir ters örüyorum. Bir düz örüyorum. Bir ters, bir düz.
bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Şimdi bakıyorum omuz içi ilmeklerimize. Son bir ilmeğimiz kalmış. Ters örüyorum. Şimdi burada artırmamı yapıyorum. Ayracımızı çıkarmıştım burada. Bura omuz için ayırdığımız ilmekler. Şu kısım. Sıradaki ilmeği ters ördük. Bir tane düz ilmek öreceğiz şimdi. İlmeğimi bu şekilde taktım. Genişletiyorum ve düz olarak ördüm. Şimdi yine omuzdaki modelimizi uyguluyoruz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bu şekilde 15 ilmeğimizi örüyoruz modelimizi uygulayarak. Burası örgümüzün arka tarafı. Bir düz ve bir ters. Omuz ilmeklerimiz bitti. Şimdi yine burada bir tane artırma yapacağız. İlmeğimi taktım. Ters olarak ördüm. İlmeğimizin yönünü çıkarırken düzgün ayarlayalım. Bakın burada düzgün bir görüntü oluşsun. Şimdi yine sıramızı tamamlayalım. Ters örelim. Şuradaki artırmamızı unutmayalım. Buradaki 15 ilmeği örelim ve yine diğer ön taraftan devam edelim. Diğer ön tarafa geldim. Sıradaki ilmeğim ters düz ters düz ters olacak. Bu şekilde batıyorum ve ters olarak ördüm. Sıradaki ilmeğim düz, ters, düz, ters, düz ve ters, yine düz ve ters. Modelimizi uyguladık. Şimdi sıra diğer tarafta. 1 2 3 4 tane düz ilmeğimi ördüm. 1 2 ters, 1 2 3 4 tane düz ördük. 1 2 ters, 1 2 3 ve 4. 4 tane düz ilmeğimi ördüm. Bir ters, bir düz, bir ters ve kenar ilmeğimi de ters örerek sıra sonuna geldim. Burada nasıl başladık? Şuradaki modelimizi anlatmaya gerek yok. Zaten artırdığım ilmekle başlamıştım. Şuradan bakın, işaretleyici takmayınca da işte tek tek saymak gerekiyor. Şöyle şurası
başlangıç. Tersle başladım, düz, ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters. Ve 4 tane düz ördüm. 2 ters, 4 düz, 2 ters, 4 düz, bir ters, bir düz, bir ters ve kenar ilmeği de ters örerek sıra sonuna geldik. Yine ön taraftayız şimdi örgümüzün. Sıradaki ilmeğim düz, düz ördüm. Ters örmeden alıyorum. Düz örüyorum. 1 2 3 tane ters ilmek ördüm. Dördüncüyü örmeyeceğim. Şimdi ilmek değiştireceğiz. 2 düz ilmeği sağ şişime takıyorum. Ters ilmeğimizi arkadan alıyoruz sol şişimize ve ilmeğimin şöyle katını düzeltiyorum. Bir, iki düz ördüm. Bir, iki, üç, dört ve beş. 5 ters. Şimdi 6. tersi de arkadan takıyorum. 2 düzle yer değiştiriyorum. Ve sırada 2 düz ilmeğim var. Bir, iki, üç. Bakın baklava dilimimiz ortaya çıkıyor. Şimdi şuradaki modeli uygulayalım. Bir düz, bir ters. Bir düz, ters örmüyoruz. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters ve düz ilmek. Şimdi omuz için ördüğümüz ilmeklere geldiğimize göre buradaki bir artışımızı yapacağız. Önce çıkan ilmeğimi örüyorum tekrar. Burada ters sırasındayız ilmeğimizin. Şöyle ilmeğime arkadan takıyorum şişime ve ters olarak ördüm. Bakın burası düzgün oluyor. Böyle yönlerini düzgün tayin ettiğinizde ilmeklerin. Artışımızı yaptık. Yine burada 15 ilmekte model uyguluyoruz. Şuradan düz ilmekten sonra bir artış yapıyoruz. İlmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Şuradaki düz ilmeğimize kadar. Burada da bir artış yapıyoruz yine. 15 ilmeğe modelimizi uyguluyoruz ve bu noktadan beraber devam ediyoruz. İlmeklerimi ördüm. Diğer ön tarafa geldim. Bura örgümüzün sağ ön tarafı. Düz, ters. Şimdi düz öreceğiz. Burada şu arkadaki ipten kendime doğru batıyorum. Ve bu şekilde düz olarak ördüm. Ters ilmeğimi örmeden alıyorum. Düz ilmeğimi ördüm. Örmeden alıyorum. Düz ilmeğimi ördüm. Örmeden alıyorum. Düz ilmeğimi ördüm. Burası örgümüzün ön tarafı olduğu için modelimiz bu şekilde ilerliyor. 1 2 3 3 tane ters ilmek ördüm. Şimdi ilmeklerimizi değiştiriyoruz.
2 düz ilmeğimi ördüm. 1 2 3 4 5 ve 6. ters ilmeği sağ şişime taktım. Şimdi düz ilmekleri, bakın ilmeğin altından tutmadım, ilmek hemen kaçıyor ve 6. ilmeğimi de ters olarak ördüm. İkinci düz ilmeğimi de ördüm. Ortada 6 tane ters ilmek oldu. 1 2 3 tane ters ilmek ördüm. Bir düz örmeden aldım. Bir düz ve kenar ilmeğimi düz ördüm. Bu şekilde. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğim ters, düz, ters. 1 2 3 1 2 ters, 1 2 3 4 5 6 1 2 ters, 1 2 3 tane düz, bir ters, bir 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 düz, bir ters. Şöyle bakacağım, bakın omuz hizasına gelmişim. Şimdi artırmamı yapıyorum. Alttan ipimi sol şişime taktım. Düz öreceğim. Şu kısmı genişletiyorum ve düz olarak ördüm. Yine omuz ilmeklerimize modelimizi uygulayarak örmeye devam ediyoruz. Şu kısmı tekrar edecek olursak, kenar ilmeği örmeden alıyorum. Bir ters, bir düz, bir ters. 3 düz, 2 ters, 2 4 6 düz, 2 ters, 3 düz, bir ters, bir düz olarak gidiyor. En son düz olarak artıracağız ilmeğimizi. Pardon, burası değildi. Şurası, evet, düz olarak artırıyoruz. Şu kısımda 15 ilmekten sonra yine bir artış, ilmeklerimizi ters örüyoruz. Şuraya başlamadan yine bir artış, 15 ilmeği model örüyoruz ve bu kısımdan beraber devam ediyoruz. Sol ön tarafa geldim. Yine buradaki artışımı yapıyorum. Karşıya doğru batıyorum ve ilmeğimi ters olarak ördüm. Sıradaki ilmeğim düz, ters, düz, ters. Bir düz, bir ters olarak örüyoruz. Düz, ters. Burada düz ilmeklerim var. Düz örüyorum. 1 2 3 3 tane düz ördüm. 1 2 tane ters ördüm. 1 2
3 4 5 6. 2 tersten sonra 6 tane düz ördük. 2 ters örüyoruz. 1 2 3. Bir ters, bir düz, bir ters ve kenar ilmeğimi de ters örerek sırayı sonlandırdım. Arkadan bu şekilde görünüyor. Ön tarafa geçiyoruz. Burası örgümüzün ön tarafı ve sol ön tarafımız. Ceketimizin, hırkamızın sol önü. Bakın baklava dilimimiz gayet güzel ilerledi. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz ördüm. Tersi örmeden aldım. Bir düz ördüm. Bir, iki tane ters ilmeğimi ördüm. Üçüncüyü örmüyorum çünkü iki tane ilmeğimle yer değiştireceğim. İki düz ilmeğimi örüyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, 7 ve 8. ters ilmeğimi de yer değiştirerek öreceğim. Sekizinci ters ilmeği de ördük. 1 2 düz ilmek, 1 2 ters ilmek. Şuradan tekrar edelim baştan. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, tersi örmüyoruz. Bir düz. 2 ters, 2 düz. Şu birle yer değiştirdik üçünü. Yani 2 düzle bir tersin yerini değiştirdik. 2 düzden sonra 2, 4, 6, 8 tane ters ördük. 8. tersimizi de şu 2 düzle yer değiştirmiştik. Şimdi 2 ters ördük. Ve bu kısma geldik. Bir düz, tersi örmeden alıyoruz. Bir düz, tersi örmeden. Bakın şuradan beri takip ederseniz düz ilmeği sınır bu. Ters, en son düz ilmeğimizi örüyoruz. Bu şekilde. Şimdi artırmamızı yapacağız. Şişime taktım. Bakın şöyle şişi arkadan öne doğru takmış oldum. Yönünü ve şuradan giriyorum. Ters olarak ördüm. Sırayı bozmuyoruz. Modelimizi devam ettiriyoruz artırmalarımızda da. Şimdi burada yine modelimizin gereğini yapıyoruz. Şuradaki artırmamızı unutmayalım. 15 ilmekten sonra arkanın düz ilmeklerini örelim. 15 ilmekten önce bir artırma. 15 ilmeği örüyoruz ve bu kısımdan beraber devam ediyoruz. Örgümün sağ ön tarafına geldim. Burada omuz kısmını tamamladık. Şimdi tekrar artırmamızı yapacağız. Şimdi düz ilmek olarak artış yapacağız. İlmeğimi takıyorum. Biraz genişletiyorum. Ve düz olarak artışımı yaptım.
Model gereği ters ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıradaki düz ilmeğimi ördüm. Örmeden aldım. Düz ördüm. Bir, iki tane ters ilmek ördüm. 2 düz ilmeğimle bir ters ilmeğin yerini değiştireceğim şimdi. Bir, iki, üç, dört, 5, 6, 7 ve 8. ters ilmeğimi arkadan batıyorum. 2 düz ilmekle yerini değiştirerek hemen ördüm. 8 tane ters ilmeğimiz oldu. 1, 2 düz ilmek. 1, 2 ters, bir düz, örmeden aldım. Bir düz, ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Döndük. Bir ters, bir düz, bir ters, bir, iki tane düz, bir, iki tane ters, bir, iki, üç, dört, beş, altı, 7, 8. Bu 8 düz ilmek baklava dilimimizin iç kısmı. 1, 2 tane ters. Burası örgümüzün arka tarafı. Aynı zamanda belirteyim. Şimdi şuradaki modelimize devam ediyoruz. Modelimizi arka sırada bir ters bir düz olarak örüyoruz. Çok basit bir model. Karmaşık olmadığı için bu modeli uygulamak istedim. Hem de görünüş olarak çocuk kıyafetlerine yakışacak bir model. Daha önce de belirttim mi bilmiyorum. Diğer videolarımda belirtmiş olabilirim. İnce bir iple çok daha zarif duracağını düşünüyorum bu modelin. Şimdi şöyle işaretleyiciyi çıkardığım için şöyle bakıyorum. Düz ilmeğimizi takip ediyoruz. Bir tane ilmeğim kalmış, öreceğim. O da düz ilmek. Şimdi artışımı hemen yapıyorum burada. Şöyle önden batıyorum. Ters öreceğim için. Ve omuz hizasındaki ilmeklere geldik. Buradaki 15 ilmeğin model olarak örüyoruz. 15'ten sonra bir artırma, ters ilmeklerimizi örüyoruz. 15 ilmekten önce bir artırma, 15 ilmeğimizi yine modeli olarak örüyoruz ve diğer ön taraftan beraber devam. Örgümün sol ön parçasına geldim. Burada şöyle arkadan batarak ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sıradaki ilmeğim ters çünkü. Şimdi düz örüyorum. Arka taraf olduğu için bu model kısmını bir ters bir düz örüyoruz.
modeli bitirdik. 1 2 düz ördüm. 1 2 ters ördüm. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8 tane düz ilmek ördük. 1 2 tane ters, 1 2 düz, 1 ters, 1 düz, 1 ters ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Sırayı tamamladık. Şimdi baklava dilimimizin açılma kısmı bitti. Şimdi kapatmaya başlayacağız tekrar. Şurada her iki kenarında da 2 ters kaldığı zaman açılma işlemi bitmiş olacak. Aynen diğer önde de öyle. Bakın burada da 2 ters kaldı. Şimdi kapatma işlemini gösterirken her iki tarafı da göstermek istemiyorum. Çünkü aynı şeyi yapıyoruz. Her iki tarafta da. Video emin olun yine çok uzayacak diye endişeleniyorum. Bu kısımda sadece böyle sol, evet burası ön tarafım, sol ön tarafı beraber öreceğim her seferinde. Sağ ön tarafa da zaten aynı işlemi uygulayacağız. Hiçbir farklılık yok. O yüzden sizin vaktinizi de almak istemiyorum. Ben de video uzadıkça dediğim gibi düzenlemek, yüklemek çok uzun sürüyor. Bu kısımda ne yapacağız şimdi? Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğim düz. Ters ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğim düz. 1 2 tane ters örüyorum. Şimdi baklava dilimini daraltmaya başlayacağımız için 2 ilmekle sonundaki bir ters ilmeğin yerini değiştireceğiz. Şişimi ters ilmeğe batırıyorum arka taraftan. Ön taraftan 2 düz ilmeğimi sola takıyorum ve bakın ters ilmeğimi arkadan buraya getirdim ve hemen örüyorum. Buradaki ters sayımız 3 oldu. 1 2 düzü ördük. 1 2 3 4 5 6 2 düzden sonra 6 tane ters ördüm. Sıradaki tersi örmüyorum. 2 düz ilmekle yerini değiştiriyorum. 2 düz ilmeğimi sağ şişime takarak öne alıyorum. Ve ikisini düz örüyorum. Şimdi ters ilmeğimi örüyorum. 1 2 ve 3. Yine burada da 3 ters ilmeğimiz oldu. Bakın hafiften eğim göründü. Yine şuradan omza kadar beraber örelim her seferinde. Düz ilmek, ters ilmek, düz ilmek. Bakın sınıra geldik. Şimdi burada bir ters ilmek öreceğiz. Ters ilmeğimizi şöyle, pardon, şöyle çevireceğim. Arkadan bu şekilde batıyoruz. Her seferinde karıştırıyorum. İnanın kafam karıştı. Bir ters ilmek örüyorum ve artırmamı yaptım. Yine örgümüzü burada 15 ilmek model, sonrasında bir artırma, düz ilmek,
Burada bir artırma, 15 ilmek model. Burada bir artırma ve burada da yine şu 2 ilmeğimizi bir tersle yer değiştireceğiz. Burada da 2 ilmeğimizi bir tersle, ortada 6 tane ters ilmeğimiz kalacak. Daha şimdi bu tarafta yaptığımız gibi aynı şekilde devam edeceğiz. Ve dönüşte de tersleri ters, düzleri düz, biliyorsunuz o kısımları. Örelim. Tekrar sol ön parçamıza, yine sol ön parçamdan devam ediyoruz. Artırma yerindeyim. Şuradan batarak ilmeğimi ters örüyorum. Sıradaki ilmeğim ters olduğu için. Düz, ters. Düz, ters. Düz, ters. Düz, ters. Düz, ters. Düz, düz ve en son tersimi ördüm. 1 2 3 tane düz ilmek ördüm. 1 2 ters ilmek, 1 2 3 4 5 6 tane düz ilmek, 1 2 ters ilmek, 1 2 3 düz ilmek, 1 ters, 1 düz, 1 ters ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Yine ön tarafa geldik. Düz ilmeğimi örüyorum. Ters ilmeğimi örmeden aldım. Yine düz ilmeğimi örüyorum. 1 2 3 tane ters ilmek ördük. Yine ilmekleri kaydıracağız, değiştireceğiz yerlerini. Arkadan bir ters ilmeğe batıyorum. Önden ilmeklerimi tuttum ve hemen 2 düz ilmeğimi sol şişime aldım. Bir ters ilmeğimi örüyorum. Sıradaki 2 düz ilmeğimi de örüyorum. 1 2 3 4 tane ters ilmeğimi ördüm. Yine sıradaki bir ters ilmeği örmüyoruz. Çünkü bu 2 ile yer değiştireceğiz. Ters ilmeğimi arkadan geçirdim. Düz ilmeklerimi örüyorum hemen. Ters ilmeğimi ördüm. 1 2 3 4. Bakın, baklava dilimimiz içe dönmeye başladı. İyice belirginleşti ikinci defada. Başlangıçtan tekrar edelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, tersi örmedik, bir düz. 3 tane ters ördük. Dördüncü tersi 2 düzle değiştirdik yerlerini. Daha sonra ortadan 4 tane ters ördük. 2 düzle bir tersin yerini değiştirdik yine. 2 düz ördükten sonra da 4 tane tersimiz var. Omza kadar beraber ilerliyoruz. Düzle örmeye başlıyoruz. Tersleri örmeden alıyoruz burada. Ters örmeden aldım. Düz ördüm ve sınıra geldim. Şimdi yine ters ilmek öreceğiz.
Şöyle batıyorum ilmeğime, kaldırdım, yönünü çeviriyorum ve ters olarak örüyorum. Bu sırada da bu şekilde yaptık. Diğer sağ tarafın ön kısmını da yine 2 ilmeklerimizi değiştireceğiz yerlerini. Bu şekilde 4 ters, 2 düz, 4 ters, 2 düz, 4 ters olacak bu kısım. Aynı şekilde devam ediyoruz. Şuradaki 15 ilmeği model uyguluyoruz. Dış taraflarında artırmamızı yapmayı unutmuyoruz. Ve tekrar sol ön tarafa gelince beraber devam ediyorum. Sol tarafından devam ediyorum. Burada 15 ilmeğimizden sonra yine ters olarak artırma yapacağız. Çünkü bakın bir sonraki ilmeğimiz düz olduğu için. Ve bu artırmadan önce şöyle buraya bir ayraç takıyorum. Çünkü size anlatmam gereken bir püf noktası var yine burada. Döndüğümüz zaman sıra sonunda. Şimdi tersimi ördüm. Düz örüyorum. Ters, düz. Arka sırada olduğumuz için modelimiz bu şekilde ilerliyor. Son ilmeğimi de ters ördüm. Buradaki modelimizi bitirmiş olduk. Şimdi 1, 2, 3 ve 4 tane düz ilmeğimi ördüm. 1, 2 ters ilmek, 1, 2, 3, 4 düz ilmek. Burası baklava diliminin ortası, 4 düz ilmek. 1, 2 tane ters ilmek ördüm. 1, 2, 3 ve 4. Kenarda 3 ilmeğimde model uygulamıştım. Birincisini ters örüyorum, ikincisini düz örüyorum, üçüncüsünü ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örerek sıra sonuna geldim. Döndüm. Bakın baklava dilimimizin birleşmesine az kaldı. Sıradaki ilmeğim düz. Ters ilmeğimi örmeden aldım. Düz ilmek ördüm. 1, 2, 3, 4 tane ters ilmek ördüm. Şimdi burası 5 olacak. Yer değiştireceğiz yine. Ters ilmeği arkadan batıyorum. Düz ilmeklerimi önden sol şişime aldım ve yerlerini değiştirdim. Ve bu bir ters ilmeği de örüyorum. Bakın 2, 4, 5 tane oldu. 2 düz ilmeğimi ördüm. 1, 2 ters ilmeğimi de ördüm. Burada yine yer değiştireceğiz. 2 düz ilmeğimi sağ şişime takıyorum şimdi ön taraftan. Ters olan ilmeği arkadan sol şişime. Ve 2 düz ilmeğimizi örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Baştan bakalım. Örmeden aldım kenar ilmeğimi, düz ördüm. Örmeden aldım, düz ördüm. 2, 4, 4 tane ters ördükten sonra 2 düz, 1 ters yer değiştirdik ve 5. tersimizi de ördük. 2 düz, 2 ters ördük. 1 tersle 2 düz yine yer değiştirdik.
2 düzümüzü önce ördük. 2, 4, 5 tane ters de burada oldu. 5 burada, 5 burada. Şimdi şuradaki modelimizi uyguluyoruz yine. Bu kısma dilerseniz başka modelde kullanabilirsiniz. Daha önce de belirtmiştim. Ama ben yakıştığını düşünüyorum. Düz ilmek ördük en son. Bakın şimdi buradan sonra buradaki 15 ilmeğe hiç dokunmamıştık. Hep şuradan beri sabit ördük. Buradan sonra artırma işlemimizi işaretleyicimizin içerisinden, yani omuz kısmından yapacağız. Omzumuz genişleyecek. Ön taraf ve arka taraf artık genişlemeyecek. Sadece bu kısım genişleyecek. Şimdi işaretleyicimi alıyorum. Bir de başlamadan önce santim olarak vermek istiyorum size. Şöyle düzleyeceğim. Bakın şurası daha kısa, şurası daha uzun. Çünkü buraya önceden büyütmeye başladığımız için, kısa satırlarla geldiğimiz için burası en kısa taraf. Şöyle ortadan ölçüyorum ben. 6 santimi çok az geçmiş. 6,5'a yakın. 6 santim olarak düşünelim. Şimdi burada da bu modeli uyguladığım için modelimin gidişatının bozulmasını istemiyorum ben. O yüzden kenardaki ilk düz ilmeğimi örerek başlıyorum. Bu hep kenardan gitsin istiyorum. Düz ilmeğin sonrasında artırmamı yapacağım. Şimdi burada ters görünüyor ilmek. Şunu hat olarak düşünürsek bunun yanına düz gelecek. İlmeğimizi şöyle takıyorum. Ve sağa doğru düz ilmek olarak örüyorum. Burada 2 düz ilmek yan yana oldu diyeceksiniz ama bu sadece bir sıra bu şekilde olacak. Arkadan da artırma yaptığımız zaman buradaki artırmamız geri terse dönecek hemen. Düz ördük. Ters ilmeğimizi örmeden aldık. Modeli yapmaya da devam ediyoruz. Düz ördük, örmeden aldık. Düz ördük, örmeden aldık. Kol için ilmeklerimizin çoğalması gerekiyor. O yüzden şimdi bu şekilde artırma yapacağız. Örmeden aldım. Bakın burada da son ilmeğimi örmeyeceğim. Yine bu da kenar sınır olacak, hat olacak. Burada da tersten sonra düz ilmek olacak. Şöyle arkadan takıyorum bu sefer. İlmeğimi sol şişime de bu şekilde geçirdim. Ve sola doğru artan bir düz ilmek yapıyorum. Ve kenardaki düz ilmeğimi de ördüm. İşaretleyicimi aldım. Bakın burada artırma yok artık. İşaretleyicileri o yüzden taktım, önce çıkarmıştım. Dediğim gibi hep omuz kısmından artırma yapacağız ve hem önde hem arkada yine. Şu kısımlarda olduğu gibi. Şimdi de 15 ilmeğimiz şimdi 17 ilmek oldu. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Bu sırada 17 ilmek oldu. Arkadan gelince artırdığımız zaman 19 ilmek olacak. Bu şekilde her ördüğümüz ön sırada ya da arka sırada ikişer tane artmış olacak ve kolumuzu istediğimiz genişliğe gelene kadar ilmeklerimiz bu şekilde öreceğiz. Şimdi yine arka tarafı düz örelim.
İşaretleyiciden önce artırma yok artık. Burada düz ilmekten sonra artırma yaparak düz örelim. Burada da düz ilmekten önce artırma yaparak yine düz örüyoruz. Bu kısmı da diğer ön tarafta yaptığımız gibi ilmeklerimizin yerlerini değiştirerek öreceğiz baklava dilimimizi. Yine sol taraftan beraber devam. Arka tarafın ilmeklerini ördükten sonra omuz kısmını da beraber yapalım istedim. Burada da artırma yapacağız yine. İşaretleyicimi aldım. Bir tane ters ilmeğimi örüyorum. Bu arka tarafta sınır olan ilmeğimizin arka taraftaki ters hali. Şimdi sırada ters ilmeğimiz var. Düz ilmek öreceğiz. Şöyle ilmeğimi düz olarak artırdım. Kenardaki ilmeğimizden sonra düz artırdım. Şimdi ters örüyorum. Düz örüyorum. Ters örüyorum. Düz örüyorum. Yani modelimizin arkada yapmamız gereken işlemlerini yapıyoruz. Bir ters, bir düz örüyoruz. Bir ters, bir düz, bir ters ördüm. Sondaki bir tersi yine örmüyorum. Çünkü o da yine arka taraftaki sınırımız olacak. Ters ilmek ördük. Şimdi düz ilmek öreceğiz. Şöyle ilmeğimi bu şekilde aldım. Sol şişime taktım. Ve düz olarak örüyorum. Bu tarafa doğru, sol tarafa doğru gitmesi için bu şekilde yaptım. Ve ters ördüm. Yani omzumuzdaki artırmayı yapmış olduk. Bakın sayalım şimdi. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. Ön tarafta 17 olmuştu. 15 olan ilmeğimiz şimdi 19 oldu. İşaretleyicimi geçiriyorum. Burada artık artış yok önlerde ve arkada. İlmeklerimizi olduğu gibi örüyoruz. Burada modelimizin gereğini yapıyoruz. Şimdi düz ilmeklere geçtik. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ilmeğimi ördüm. 1, 2 tane ters ilmek. 1, 2 düz ilmek. 1, 2 ters ilmek. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ilmek. Arka taraf bu şekilde görünüyor. Şimdi bir ters, bir düz, bir ters ve kenar ilmeğimi de ters örerek sırayı sonlandırıyorum. Ve hemen dönüyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıradaki ilmeğim düz, düz ördüm. Tersi örmeden aldım. Yine düz ördüm. 1, 2,
3 4 5 5 tane ters ördük. Şimdi yine yer değiştireceğiz. Arkadan ters ilmeğe batıyorum. Şöyle ilmeğimin dibinden tutuyorum. 2 düz ilmeğimi sol şişe önden batıyorum. Bunlara dikkat edelim. Hata yapmayalım. Sıradaki ters ilmeğimi ördüm. Bakın burada 2 4 6 tane ters ilmek oldu. 1 ve 2. İkinci düz ilmeğimi de ördüm. Şimdi burada yine yer değiştireceğiz. 2 düz bir ters ilmeğimizi. Düzü önden sağ şişe, ters ilmeği arkadan sol şişe taktık ve değiştirdik yerlerini. İki düz ilmeğimi örüyorum. Ters ilmeğimi de örüyorum. Ve sıradaki ilmeklerim de ters. Şimdi bir tekrar edelim. Bakın 4 tane düz yan yana geldi. Baklava dilimimiz birleşti. Bir sonraki sırada da üst üste geçirme yani burma işlemini yapacağız burada. Örmeden aldım, bir düz ördüm. Örmeden aldım, bir düz ördüm. 2 4 5 ters ördük. Buradaki bir ters de 2 düz de yer değiştirerek ördük ve 6 tersimiz oldu. 2 düz. Burada da bir ters de 2 düz yine yer değiştirdik. 2 düzü önce ördük. 2 4 6 ters ördük. Şimdi şurada yine modelimizin gereğini yapıyoruz. Bu kısımda çok fazla ilmek olmadığı için hızlı bir şekilde ilerleyeceğim için atlamadan beraber devam ediyorum. Ki omuz kısmında ikinci defa önden artırmayı beraber yapalım. Netleşsin iyice. Bakın buradaki artırmalarımız artık bitti demiştik. Bir önceki sırada omuzdan yapmıştık. Tekrar omuzdan yapacağız. Önce bir düz ilmeğimizi örüyoruz. Ondan sonra artışımızı yapacağız. Bakın burada hemen bir düz bir ters oldu. Şimdi sırada yine düz ilmek. Ön sırada hep düz ilmekleri artıracağız. Arka sıradan da ters ilmekleri. Şöyle şişimle alttan ilmeği çıkarıyorum. Sol şişime bu şekilde taktım bakın. Şu tarafı genişletiyorum ve sağa doğru düz olarak örüyorum. Ters ilmeğimi örmeden alıyorum. Düz ilmeğimi örüyorum. Ters ilmeğimi örmeden aldım. Düz ilmeğimi örüyorum. Yine modelimizin gereğini yapıyoruz anlayacağınız. ...15 ilmeğimiz en son 19 olmuştu arka sıradaki artırmamızla beraber. Şimdi 21 ilmeğimiz olacak bu sırada. Örmeden aldım. Alttan ilmeğimi çıkarıyorum. Sol şişime bu şekilde taktım ve düz olarak örüyorum. Ve kenardaki bir düzümüzü de ördük. Artırmamızı yapmış olduk. Yine sağlamasını yapalım. 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 21. Bu şekilde artmalarımız devam edecek. Arka tarafta ve ön taraflarda artmalarımız yok artık. Yine bu sırayı tamamlayalım. Diğer ön tarafı da burada yaptığımız gibi yapalım. Dönüp bu kısma gelelim ve buradan devam edelim. Yine sol tarafa geldik örgümüzün. İşaretleyicimizi alıyorum. Şuraya bırakacağım. Kullanmayacağım. Kenardaki bir ters ilmeğimi örüyorum. Yine artırmamızı yapacağız. Ters, düz, ters. Şimdi düz ilmek öreceğim. Şöyle
Zaten arkada ters oluyor. Görüntü bozukluğu olmaz. Burada ters, düz, ters, düz. Bir hata yaptım galiba yine. Hemen tersi ördüm. Düzü ters olarak örmüşüm. Allah'tan ilmekler kendini belli ediyor hemen sırası hangisi olduğunu. Burası omuz kısmımız. Burada artırma yapacağımız için yine beraber devam etmek istedim. İlk artırmamızı yaptık. Tersimi ördüm. Yine burada da düz ilmek öreceğiz. İpimi arkaya alıyorum. Artırdığım ilmeğimi düz ördüm. Kenardaki ilmeğimizi de ters örerek burayı sonlandırdık. Şuradan işaretleyici takmadım ama sizin net görmeniz için geri takacağım. Ters düz. Şöyle sayalım istiyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23 oldu. Ön sırada 21 olmuştu. Şimdi 23 oldu. Ön tarafa geçiyoruz. Bu beraber ördüğümüz son ön taraf. Buradan sonra biraz kendimiz ilerleteceğiz. Buradaki modelimi örüyorum öncelikle. Bir tane baklava dilimini tamamlamış olacağız beraber. Buradan sonrası artık kolay, öğrenmiş olursunuz. Takıldığınız bir yer olursa da videoyu sardırarak seyredebilirsiniz. Tekrar baklava diliminin başlangıcına kadar. Sanırım bu video parçası çok uzun olacak. Üç, 4, 5, 6. Modelden sonra 2, 4, 6 tane düz ilmek ördük. 1, 2, 3, 4 tane ters ilmek ördük. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de bu tarafta düz ilmek ördük. 6 düz, 4 ters, 6 düz. Ve şurası model kısmı. Burada bir ters, bir düz, bir ters ve kenar ilmeğimi ters ördüm. Döndük. Bakın bir önceki sırada birleştirmiştik. Şimdi burgusunu yapacağız baklava dilimimizin. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz ördüm. Ters ilmeği örmeden aldım. Bir düz ördüm. Bir, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ters ilmek ördüm. Bakın burada sağdaki üstten geçmiş, soldaki alttan. Bu şekilde şöyle arkadan
soldaki 2 düz ilmeğe şişimi batırıyorum ve ilmekleri sol şişten çıkarıyoruz şöyle tutarak. Baştaki 2 ilmeği sol şişime alacağım ama sağ şişimi üçüne batmışım. Bu şekilde 2 düzü önden sola, sağdaki 2 düzü önden sola, soldaki 2 düz ilmeği de arkadan sağa geçirdik. Böyle burgu yaptığımızda ilmeklerimiz biraz daha sıkılaşıyor. Bu normal. Bakın bu şekilde burgusunu yapmış olduk. Hep aynı yöne doğru. Hep sağdakini üstten, soldakini alttan geçirin. Aynı yöne doğru olduğu zaman çok güzel duruyor. Çünkü diğer şekilde ara sıra değişiklik yaparsanız hoş görünmeyecektir. Buradan sonra baş kısmında nasıl yapmıştık? Zaten 2 düz ilmeğimiz yine yan yanaydı. Burada zaten bu şekilde burmayı da yapmıştık beraber ilk hatırlarsanız. O sıradan sonra devam edebilirsiniz ama hiç geriye dönüp izlemenize gerek bile yok. Çünkü şimdi şuradaki 2 düz ilmeğimizi gelecek sırayı anlatıyorum. 2 düz ilmeği şuradaki bir ters ilmekle değiştireceksiniz. Tersler hep arkadan gelecek. Şu 2 düz ilmeği de buradakiyle 6 tane ters ilmeğimiz var. Kenarda 2 tane ters ilmek kalana kadar, yani 4 tane tersimiz var. 4 defa 2 düzü sağ tarafa yürüteceksiniz. 2 düzü burada da sol tarafa yürüteceksiniz. 2 tane kaldıktan sonra tekrar içe doğru gitmeye başlayacak. Bu şekilde baklava dilimlerimizi tamamlıyoruz. Şurada anlattığım şekilde ilmeklerimizi de omuz kısmında artırmaya devam ediyoruz. Düz ilmekten sonra ve düz ilmekten önce artırmamızı yapalım her iki tarafta da. Biraz ilerlettikten sonra yine size ne kadar ördüğümü sayı olarak vereceğim. Siz dilerseniz şurada da bir öneride bulunmak istiyorum. Ben ters ördüm. Buraya herhangi bir model yine eklemedim ki zaten çok aşırı teferruatlı olduğu için. Buraya pirinç modeli uygulayabilirsiniz dilerseniz. Tekli ya da çiftli pirinç sizin zevkinize bağlı. Ben haroşa yaptım. Kenarlarda haroşa diyorum, ters örgü. Çünkü kenarlarda ters örgü. En azından burada bir kafa karışıklığı oluşturmak istemedim. Şimdi biraz daha ilerleteceğiz örgümüzü. Yeterli miktara geldiğim zaman sizlerle beraber yine devam edeceğiz. Kol için artırdığım ilmek sayısını sizlerle paylaşacağım tabii ki. Fakat ilerlettiğimiz kısmı diğer bölümde anlatmaya çalışacağım. Çünkü videom şimdiden 2 saati geçti sanırım. Bu videomu burada sonlandırıyorum. Videomu beğendiyseniz like atarak, kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.